Ногиры цӕрджытӕ та хъаст кӕнынц ӕнтӕф бон сӕ хӕдзӕртты рудзгуытӕ ӕппынӕдзух фидар ӕхгӕдӕй кӕй дарынц, ууыл. Канализацийӕ цы смаг кӕлы, уый цӕрджыты мары. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дзы ӕрмӕст къӕвдаты дон не мбырд кӕны. Цыма дзы бамбыйы ӕмӕ кӕцӕй кӕлы, уымӕн та бӕлвырдӕй ницы зонынц. Ацы фарста куыд аиуварс кӕнӕн ис, уый сбӕрӕг кӕныныл бакуыста не сфӕлдыстадон къорд. Кӕцӕйдӕр доны сӕр-сӕр цӕуы. Адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсы, ӕмӕ хӕстӕг цӕугӕдон ис. Фӕлӕ уый тӕркъӕвдайы фӕстӕ канализацимӕ цы дон цӕуы, уый хъӕр у. Уыимӕ ма сӕ доны хъӕр дӕр уыйбӕрц нӕ тыхсын кӕны, фӕлӕ йӕ тӕф. Къӕвдадон ахӕм тӕф кӕны, уый Ногиры цӕрджыты нӕ уырны. Жаркие дни бывает сильная вонь. Ӕнтӕф бон ам ахӕм сымаг фӕкӕны ӕмӕ дзы ӕрлӕууӕнтӕ дӕр нӕ вӕййы. Иуылдӕр рудзгуытӕ сыхгӕнынц ӕмӕ адӕм ӕнуды бадынц. Ахӕм смаг дзы цӕмӕ ис, уый цӕрджытӕ не мбарынц. Алчидӕр сӕ ӕмбары, къӕвдадон афтӕ тӕф кӕй нӕ кӕны, уый. Гуырысхо кӕнынц, Архонскӕ ӕмӕ Соса фӕндагыл цы доны хӕтӕлтӕ цӕуынц, уырдыгӕй кӕнӕ цӕрджыты ӕмӕ амалхъом адӕмы куыстуӕтты канализацион системӕтӕй кӕй кӕлы, уымӕй. Ахӕм хъуыдымӕ хуымӕтӕджы не рцыдысты. Ӕрмӕстдӕр къӕвдатӕй дон куы ӕмбырд кодтаид, уӕд цалдӕр хурбонмӕ бахус уыдаид, фӕлӕ ам дон размӕ гуылфы, уыимӕ ма арӕх сырх у. Уый нӕ, фӕлӕ ма вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ арвӕрдыны алы хуызтӕй цӕхӕртӕ скалы. Ногиры администрацийӕн хъуыддаг ӕнӕзонгӕ нӕу. Куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй уавӕр уый тыххӕй афтӕ у, ӕмӕ Терк йӕ донвӕд аивта. Уӕдӕ йӕм чъизитӕ дӕр дӕсгай азты кӕлынц. Раздӕр-иу хӕтӕлтӕй цы дон рацыд, уый-иу Теркы донимӕ баиу ис. Ныр та йӕ кӕцыдӕр хай цӕрӕн хӕдзӕрттӕм хӕстӕг ӕмбырд кӕнын райдыдта. Ливневкӕ дон рауагътой горӕтӕй ӕмӕ Теркмӕ нӕ бауагътой, фӕлӕ ныууагътой тӕккӕ Терчы был. Ӕмӕ ласы канализаци дӕр уырдӕм баиу кодтой, ӕвӕццӕгӕн, горӕты. Ӕмӕ дон цӕуы Ногиры уылты, ӕмӕ дзы сулӕфӕн нӕй. Ну, ӕвзӕр тӕф кӕны, тынг ӕвзӕр тӕф кӕны. Мӕ дзы сулӕфӕн нӕй. Мадӕн дӕр хъаст кӕныс, ӕмӕ сын нӕ бон баххуыс кӕнӕн ис. Ацы фарста куыд аиуварс кӕнӕн ис, уый Ногиры администрацийы нӕ зонынц. Фӕнд кӕнынц республикӕйы разамынды ӕххуыс бацагурын, цӕмӕй коллекторы дӕргъ фӕфылдӕр кӕнынӕн фӕрӕзтӕ радих кӕной, уый тыххӕй. Иннӕмӕй та ма ис ӕндӕр фарста дӕр. Доны ис ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг буаргъӕдтӕ ӕмӕ цалынмӕ фыдбылызмӕ нӕ расайдтой, уӕдмӕ сӕ ссыгъдӕг кӕнын хъӕуы. Фарстамӕ бӕстон цӕст дарын райдыдта Уӕрӕсейы ӕрдзмӕ цӕстдарӕн хайад. Ведомствойы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй завод Кроны коллектор афтӕ конд у, ӕмӕ сӕ чъизи дон уынгмӕ ӕмӕ Теркмӕ кӕлы. Фӕлӕ куыстуаты разамынд ахӕм хатдзӕгимӕ разы нӕу. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй алыхуызон донласӕнтӕм ницы бар дарынц. Технологический процесс на нашем заводе. Нӕ куыстуаты технологон процессмӕ гӕсгӕ мах нӕдӕр канализацимӕ, нӕдӕр къӕвдадоны системӕмӕ чъизидзинӕдтӕ не ппарӕм. Уый нӕ фӕлӕ ма нӕхимӕ ис донсыгъдӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ йӕ уазалгӕнӕнтӕ. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ нӕ доны хауӕццӕгтӕ сыгъдӕг кӕнӕм ӕмӕ дзы ногӕй пайда кӕнӕм. Уымӕ гӕсгӕ нӕ бон зӕгъын у, мах дӕттӕм ницы ппарӕм. Аххосджын чи у, уыцы фарстайӕн дзуапп раттӕн уыдзӕн Уӕрӕсейы ӕрдзмӕ цӕстдарӕн хайад цы сӕрмагонд экспертизӕ кӕны, уый хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Эксперттӕ сбӕрӕг кӕндзысты доны цавӕр буаргъӕдтӕ ис ӕмӕ цас тӕссаг сты, уый. Уӕд сын бар уыдзӕн закъонхалджыты ӕмӕ ӕрдз чи сафы, уыдоны ӕфхӕрын ӕхцайӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Ангелина Васильева, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.